Ходы дзуарлӕг ӕвзӕрстой, мӕ дзуарлӕгӕн йӕ хал схауд. Мӕ сӕхимӕ рцыд, мӕ йӕ къӕбӕргӕнӕгӕн афтӕ зӕгъы: Абонӕй фӕстӕмӕ зымӕды хомӕ ӕфсымӕр. Стӕй йӕхи цынадта ног дыгъдыхсыры, ӕмӕ сӕ сӕр иу базыл нал руагътой. Ӕмӕ куырмы фӕластой быдыры хъӕуты. Стӕй загъта чидӕр: Цом-ма, зӕгъы, Ходы Уастырджи кувӕндонмӕ сласӕм рынчыны. Урс гал сластой, аргӕвстой йӕ, сфыхтой йӕ. Мӕ йын уыцы дзуары лӕг скуывта. Мӕ куывд куы фӕци, уӕд ракаст лӕг йӕ цӕстӕй, дзуар ын йӕ куывд айста. Ахӕм дзуары лӕг хъӕу. Уеддӕмӕ мӕнӕ гуыст адӕймагӕн куы зӕгъай, ды мӕнӕ хъӕуы дзуары лӕг у, мӕ уый зӕгъӕм, чъизи адӕймаг уыди, давӕг адӕймаг уыди, куыстӕн нӕм йӕ дзуар скодтай, мӕ мах цы бӕрцӕй барӕм, уыцы бӕрцӕй нын ба. Уый нӕ сӕрыл калы, куы бакӕнынц хистӕрмӕ чындзы, уӕд уый дзуры мӕ дзуры, фӕлӕ уый мидӕгӕй чъизи адӕймаг, уымӕй дзуармӕ Хуыцау йӕ куывд нӕ исы. Мӕ уый та уый фӕстӕ ӕрыгӕтты цардыл зыны.